Эфирда яңлыктар хезмәте. Студияла Лилия Әҙелбаева, мин һеҙҙе Сибай ҡалаһында булып уҙған саралар менән таныштырып үтәм. 15 февраль ил тарихында Афганистан яуына бәйле көн. 1989 йылдың тап ошо көнөндә Совет гаскәрҙәренең һуңғы колоннаһы был илдән сығыу айҡанлы интернационалист яугирҙәр көнө тип билдәләнеп китә. 15 февраль көнө Афган яуын үткән яугирҙәр хөрмәтенә Сибай ҡалаһында ла тантаналы митинг үтте. Тулыраҡ беҙҙең яҙмала. Совет гаскәрҙәренең Афғанстандан сығыуына 31 йыл. Юла буйынса был датаны билдәләү өсөн Сибай ҡалаһының яугир ветерандары ҡыҙыу нүктәләрҙә ҡатнашҡан һалдаттарға арналған һәйкәл янына йыйылды. Тантаналы сарала шулай уҡ уларҙың яҡындары, Сибай ҡалаһы һәм Хәйбулла районы хәрби комиссариаты, ҡаланың ветерандар ойошмаһы вәкилдәре, мәктәп уҡыусылары ҡатнашты. Афганистанда булған хәлдә беҙҙең егетләр бик үҙен батыр итеп күрһәттеләр. Беҙҙең ойошма бик матур эшләй. Өфөнән дә әйтәләр, Сибай ҡалаһында патриотик тәрбиә матур ҡуйғаннар. Шуға мына беҙҙең интернационалистларға ҙур рәхмәт. Хәҙер Бөйөк Ватан һуғышының ветераннары юҡ тип әйтергә була. Кемдәре бар, алар балалар алдында сығыш яһарға хәле юҡ, һаулығы етешмәй. Шуға хәҙер уларҙың урынында мына беҙҙең интернационалистлар. Алар мәктәпләргә йөрөйләр, бүтән төрлө саралар ойоштыралар. Халыҡ хәтере иҫән булһын өсөн даталарҙы барлауҙан бигерәк ут эсенә ингән йәп-йәш егеттәрҙе онотмау мөһим, тине митингтағы сығышында Барс йәмәғәт ойошмаһы рәйесе Рәсүл Аманов. Ул шулай уҡ йәш быуынды патриотик тәрбиәләүҙә әүҙем эш алып барған Рәмил Муллағоловҡа һәм Илһам Ҡансуринға яугир интернационалистар йәмғиәтенең рәхмәт хаттарын тапшырҙы. Афган һуғышы Совет иленең бик күп ғаиләләренә ҡағылды. Кемдер улдарын юғалтты. Имен ҡайтҡандарының яҙмышында онотолмаҫ тәрән эҙ ҡалды. Рәйес Ҡаҙаҡбаевтың һалдат хеҙмәте 1986 йылдарға тура килә. Афган ерендә 2 йыл бергә хеҙмәт иткән хеҙмәттәштәрҙе оноторлоҡ түгел, ти ул. Үзбекстанға эләктем, шул 3 ай карантинда булып, август айында Афганистан яғына самолет менән алып киттеләр. Ысырдылар теге яҡҡа. Шул почти 2 йыл инде шул Афганистанда булып ҡайтылды инде. Йыл һайын беҙ ошонда иҫтәлек көндәрендә осрашабыҙ. Унан тыш осрашыуҙарҙа булабыҙ. Бик ыңғай яҡтан баһалайым. Рәсүл Аманов бик һәйбәт ойоштора, беҙ йөрөйбөҙ. Беҙ ғаиләләр менән аралашабыҙ. Афган һуғышында Башҡортостандан 10 меңгә яҡын егет ҡатнаша. 343 яҡташыбыҙҙың ғүмере өҙөлә. 15 февраль уларҙың һәр береһен исемләп иҫкә алыр көн. Яугир интернационалистар быны бер ваҡытта ла хәтеренән сығармай. Һәм йәш быуынды ла шуға өндәй. Гөлсәрия Билева, Руслан Ҡомшҡолов, Роман Корнев, яңлыҡтар хеҙмәте. Ярҙам ит, мин аҙаштым. Сибай ҡалаһында уңышлы эш башлаған балалар технопаркы тап шулай аталған проектты бойомға ашыра башланы. Һуңғы ваҡытта кешеләрҙең юғалыу йәки аҙашыу осраҡтары йышайҙы. Кемдер табыла, ә кемеһелер үкенескә күрә бөтөнләй юҡ була. Бындай саҡта рәсми документтарҙа улар хәбәрһеҙ юғалды тип теркәлә. Ғәҙәттә, хәбәрһеҙ юғалғандар иҫәбендә хәтерен юйған оло йәштәгеләр йәки бәләкәй балалар була. Бындай осраҡтарҙа һәр минут ҡәҙерле, ти Сибай ҡалаһының балалар технопаркы етәксеһе Аида Малкина. Күптән түгел улар өҫтәмә белем биреү педагогы Альберт Тимербулатов менән берлектә «Ярҙам ит, мин аҙаштым» проектын бойомға ашыра башланы. Проекттың төп маҡсаты граждандарҙы үҙҙәре менән махсус билдә алып йөрөргә саҡырыу. Бындай значок баш кейеменә йә сумкаға беркетелә. Аҡ фонда махсус QR код яҙылған. Унда яҡындарының һәм социаль учреждениеның бәйләнеш телефоны күрһәтелә. Мәғлүмәтте смартфон ярҙамында уҡырға була. Ауыр хәлдә ҡалған кешене осратҡан хәлдә үтеп барыусылар был мәғлүмәтте уҡып хәбәр итә ала. Бындай значок тураһында күберәк белергә теләгәндәр Зәки Вәлиди урамы 57-нсе йортта урынлашҡан балалар технопаркына мөрәжәғәт итә ала.
Полиция хезмәткәрләре ижади конкурста ярыша. Республика эске эштәр министрлыгының төбәк бүлектәре вәкилләре Сибай калаһында художество үҙешмәкәр смотрга йыелды. Урал аръягы полиция хезмәткәрләренең сыгышын безнең хәбәрселәр дә күзәтте. Административ һәм енәйәт эштәрен ситкә куеп, Урал аръягы полиция хезмәткәрләре үҙ эшмәкәр ярышта көс сынашыу максатында Сибай калаһында йыелды. Ижади сараны Сибай вәкилләре асты. Сәхнәлә бүлек хезмәткәрләре башкаруында 112-нче Башкорт кавалерия дивизияһының легендар командиры Миңлегали Шайморатовка багышланган патриотик йыр яңгырай. Ижади сарага Сибай полиция хезмәткәрләре етди һәм зур кызыксыну менән әзерләнгән. Конкурстың төп максаты коллектив араһында яшь хезмәткәрләрне бердәмләштерү, уларның ижади һәләтен асу. Сағау тавышлы полиция капитаны Азалия Азаматова 3 бала әсәһе. Ул Сибай калаһы эске эштәр бүлегенең административ кануниятты үтәү төркеменең өлкән инспекторы. Әйткәндәй, ошо көндәрдә Азалия калала улгарылган Урал аръягы вокал шоу проектында һайлау турын үтеп, бәйгелә артабан катнашыу хокугын алды. Азалия Азаматованы ысын мәгънәһендә Сибай полицияһының йондоҙы дип әйтергә була. Чөнки был ижади ярышта ул хеҙмәттәштәре менән йыр бейеүгә маһирлыгын янә иҫбатланы. С кем же ты теперь ласковый рассвет встречаешь? Патруль хеҙмәте, тәфтишсе һәм оператив эш алып барыусы эске эштәр бүлеге хеҙмәткәрҙәре бөгөн ысын мәғәнәһендә үҙҙәренең сығыштары менән талантлы һәм ижади коллектив булараҡ барыһын да таң ҡалдырҙы. Бәйгеселәрҙең сығышын Башҡортостан Республикаһы буйынса эске эштәр министрлығының мәҙәни үҙәге вәкилдәре күҙәтеп барҙы. Бөйөк еңгүгә арналған патриотик йыр бейеүҙәр менән оҙатылып барған бәйгелә Гран-приға Межгорье ҡалаһының эске эштәр бүлеге хеҙмәткәрҙәре лайыҡ булды. Учалы һәм Сибай ҡалаһы хеҙмәткәрҙәре беренсе урынды яуланы һәм фестиваль смотрҙың гала концертында ҡатнашыу хоҡуғын алды. Зөһрә Иҫәндәүләтова, Лиана Кириллова, Руслан Көмөшҡолов, Любовь Карпова, Яңылыҡтар хеҙмәте. Ә хәҙер республика яңылыҡтары хаҡында ҡыҫҡаса. Башҡортостанда тыуған урам программаһы буйынса 2024 йылға тиклем 1000-дән ашыу кеше йәшәгән ҡасабаларҙың 564 саҡрым самаһы үҙәк урамдарын төҙөкләндереү күҙаллана. Башҡортостан Республикаһының Әҙәбиәт музейы Башҡорт теле йылында Бикбайҙы уҡыйбыҙ видеороликтар интернет конкурсын үткәрә. Конкурс Башҡортостандың халыҡ шағиры, Башҡортостан Республикаһының атҡаҙанған фән эшмәкәре Рауил Бикбаевтың ижадына арнала. Башҡортостанда балаларға снюс һатыуҙы тыйыу тураһында закон көсөнә инде. Башҡортостан дәүләт йыйылышы ҡоролтай рәйесе Константин Толкачев һүҙҙәренсә, штраф суммаһы граждандарға 3-4 мең, вазифалы кешеләргә 30-40 мең, юридик берәмәктәргә 150-200 мең һум тәшкил итәсәк. Шуны билдәләп үтәйек, тиҙҙән республиканың ошо ҡануниәттәге тәжрибәһен федераль кимәлдә лә ҡулланыуҙары мөмкин. Ошоның менән яңылыҡтар сығарылышы тамам. Студияла мин Лилия Әҙелбаева булдым. Һау сәләмәт булығыҙ.